Hello, ah kali tu kitai ah review mi goreng udang ba Kapit rega tu 18 ringgit lah. Ah kedai tu ah ba seberai kitai mart supermarket ok. Ah ke bisi kedai baru enu makan mi diatu. Ah kedai tu ba aku mi undang chukup nyamai. Nyadi undang iya pen fresh asai iya. Nyadi pebeloi enggau harga 18 ringgit. Okey ah nya berapa iko undang nya? Satu dua tiga empat lima iko. Chukup puas ati. Ah tu tu pembantu aku ke selalu enggau aku ngaga ah channel sapa aku tu YouTube tu. Ah iya tu sigi suka makai. Nama ku kitai kondok. Kondok aaa kondok tu aaa ba Sibu lah. Ok aaa siti kedai ba Sibu ba Star Mega Mall aaa ko iya kondok tu aaa chukup nyamai cheese iya nyamai sereta nama ku kitai nya aaa. Kati ke nya belemak ok nyadi tau gaya iya benung makai cheese corn dog. Ok tu menu ketiga iya nya banana pancakes. Tu banana pancake tu tu siti kedai ba Star Mega Mall lah. Nama kedai nya enti enda silap aku Lacino Cafe. Lacino Cafe. Okey pancake iya chukup lembut lalu ditopping enggau ice cream. Okey lalu perasa tu hari nya dipinta kami sebuat iya nya aaa coklat enggau kacang ok coklat enggau kacang jadi rasa iya enda tentu manis sereta ice cream iya pen ok aaa rasa munyi ke kitai nya aaa sedang sedang aja pemanis iya jadi aaa enti kita ka makai tu kita tau ngagai Lacino Cafe ba Star Mega Mall Sibu. Okey sekali tu uhh kita meda uhh tauka nyepi mi sup udang sibu. Okey mi sup udang tu sup iya chukup pekat sereta kurang masin okey sedang-sedang nya lah maksud ku kurang masin nya nyamai diempa. Nyadi aku uhh tu siti mi sup favourite aku lah mi sup udang. Okey tu siti menu digaga uhh orang rumah aku indai wai aku iya nya babi kicap nanas. Okey babi kicap manas tu sigi uhh menu ke sigi di munyi kitai lumur satu lah ba kami sebilik okey selalu digaga okey lebuh maya ujung minggu tauka lebuh maya makai malam okey tu babi kicap nanas. Sekali tu tu uhh siti agi uhh menu sayur. Okey, dikerinduka kami sebilik iya nya labu kuning masak changkuk manis. Labu kuning tu buah entekai kitai lah. Buah entekai kitai champur changkuk manis enggau champur baby corn. Okey, tu siti uhh sayur ke di favourite kami sebilik. Okey, nya aja. Thank you.